سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټچ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag, mijn naam is Müller. Hallo, ik ben Maria. Dranken. Dranken. څښاک. Ik drink thee. Ik drink thee. زه چای څښم. Ik drink koffie. Ik drink koffie. زه کافي څښم. Ik drink mineraalwater. Ik drink mineraalwater. زه معدني اوبه څښم. Drink je thee met citroen? Drink je thee met citroen? آیا تاسو د لیمو سره چای څښئ؟ Drink je koffie met suiker? Drink je koffie met suiker? آیا تاسو د بورې سره کافي څښئ؟ Drink je water met ijs? Drink je water met ijs? آیا تاسو له یخ سره اوبه څښئ؟ Er is hier een feest aan de gang. Er is hier een feest aan de gang. دلته یو محفل دی. De mensen drinken champagne. De mensen drinken champagne. خلک شمپین څښي. De mensen drinken wijn en bier. De mensen drinken wijn en bier. خلک واین او بیر څښي. Drink je alcohol? Drink je alcohol? آیا تاسو الکول څښئ؟ Drink je whisky? Drink je whisky? آیا تاسو ویسکی څښئ؟ Drink je cola met rum? Drink je cola met rum? آیا تاسو کولا له روم سره څښئ؟ Ik houd niet van champagne. Ik houd niet van champagne. زه شمپین نه خوښوم. یا زما شمپین نه خوښیږي. Ik houd niet van wijn. Ik houd niet van wijn. زه واین نه خوښوم. یا زما واین نه خوښیږي. Ik houd niet van bier. Ik houd niet van bier. زه بیر نه خوښوم. یا زما بیر نه خوښیږي. De baby houdt van melk. De baby houdt van melk. ماشوم شیدې خوښوي. Het kind houdt van chocolademelk en appelsap. Het kind houdt van chocolademelk en appelsap. ماشوم کاکاو شیدې او د مڼې جوس خوښوي. De vrouw houdt van sinaasappel en grapefruitsap. De vrouw houdt van sinaasappel en grapefruitsap. ښځه د نارنج او انګورو جوس خوښوي. راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Dranken. Dranken. څښاک. Ik drink thee. Ik drink thee. زه چای څښم. Ik drink koffie. Ik drink koffie. زه کافي څښم. Ik drink mineraalwater. Ik drink mineraalwater. زه معدني اوبه څښم. Drink je thee met citroen? Drink je thee met citroen? آیا تاسو د لیمو سره چای څښئ؟ Drink je koffie met suiker? Drink je koffie met suiker? آیا تاسو د بورې سره کافي څښئ؟ Drink je water met ijs? Drink je water met ijs? آیا تاسو له یخ سره اوبه څښئ؟ Er is hier een feest aan de gang. Er is hier een feest aan de gang. دلته یو محفل دی. De mensen drinken champagne. De mensen drinken champagne. خلک شمپین څښي. De mensen drinken wijn en bier. De mensen drinken wijn en bier. خلک واین او بیر څښي. Drink je alcohol? Drink je alcohol? آیا تاسو الکول څښئ؟ Drink je whisky? Drink je whisky? آیا تاسو ویسکی څښئ؟ Drink je cola met rum? Drink je cola met rum? آیا تاسو کولا له روم سره څښئ؟ Ik houd niet van champagne. Ik houd niet van champagne. زه شمپین نه خوښوم. یا زما شمپین نه خوښیږي. Ik houd niet van wijn. Ik houd niet van wijn. زه واین نه خوښوم. یا زما واین نه خوښیږي. Ik houd niet van bier. Ik houd niet van bier. زه بیر نه خوښوم. یا زما بیر نه خوښیږي. De baby houdt van melk. De baby houdt van melk. ماشوم شیدې خوښوي. Het kind houdt van chocolademelk en appelsap. Het kind
houdt van chocolademelk en appelsap. ماشوم کاکاو شیدې او د مڼې جوس خوښوي. De vrouw houdt van sinaasappel en grapefruitsap. De vrouw houdt van sinaasappel en grapefruitsap. ښځه د نارنج او انګورو جوس خوښوي. دا زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag! Tot ziens!